Hola a todos, bienvenidos una semana más al canal de Vanesther Cats DIY. En este tutorial vamos a ver el paso a paso muy sencillo para hacer unos posavasos muy otoñales. Bueno, yo en este caso dibujé dos modelos de hoja, dibujé lo que es la modelo palmeada y la modelo ovalada, pero bueno, también hay dos tipos de hoja que son muy otoñales, que es la lobulada o la dentada también. Pero bueno, yo en este caso simplemente dibujé estas dos. Como veis, el patrón lo dibujé yo a mano alzada, pero intentaré escanearlo y dejaros el patrón en la cajita de descripción, podéis ver luego los detalles. Os dejo con el paso a paso, que es muy sencillo, pero tenéis unos posavasos muy chulos y originales. Running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. It laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling. I'll push all my chips and call all
falling. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and where I'll go in life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes, and ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Bueno, pues como podéis ver, de qué manera tan sencilla podemos obtener unos posavasos muy originales, haciendo referencia a la estación en la que estemos, en este caso otoño. Ya sabéis que si os gusta y os es útil me ayudáis mucho dándome al me gusta, suscribiros al canal si aún no lo habéis hecho, activa la campanita para que YouTube os avise cada vez que suba un nuevo tutorial a mi canal, compartid para poder llegar a más gente. Nos vemos en el próximo tutorial, cuidaos mucho, chao. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me.